tini sini pajak belai keno borom ganang sini okra hukumu no hamzak nai seng bini kok kaham tini kana lai nai belai keno seng bono borom rui koyo sini sar promang sutripura no Pantai Sporting Club je gol kasar khaba borom sekarang kasar memuntur nai bono ya farna ni bagi koi jauh korok sapai ya sakti Au belai keno hambai Pantai Sporting Club ni captain tai bodol no tini gol kasaru abono ni captain no koine beskanga ugi phena ni bagi Come on once again jeng khana kaya pa khorap lai finai Mechenkha khatutung tabuk di Bechebo Pathalia Ghat yang kami amsai di cerita khuk chomnu Omo haikeno tai khorom ni sini oro tini phai manja khainai helper eba kheba je chuban chikon chaba to panda thungmung Oh chikon sa sarap sa ni jora tongthok Pathalia Ghat by belai keno society is a friendly football match oro ek goal thaika by Pamtwi Sporting Society je tini thungmung sengjaka Pathalia Ghat kabi o tung abo Pamtwi Sporting Society by Pathalia Ghat kabi di friendly football match oblo songsaka raksa keplaing ne rong tam rok tung kaplai ba so friendly football match tung jotolono tung memento rukaro rak sidi raksa yak pai abo duita tamok sir jotolo chini rangsa gisak foundation yong yang kakam ya palo ini oro Pathalia Ghat kamio chung rangsa gisak foundation kogrubai tai hukumu unorgoi panna kaisa sosalaika nei panna ni bumung chung orulaika hachuk khorio rangsa ni sanga oro sal pilala tini 산다고 따고 양 지나 저로 걸려로 하속 어로보 하속이 거리와 좀 길이 어로 말레이카 지니 이제 거글럽 아무 사적자 좀 수레 그방과 수이동고 감 거글럽 수장이 동고 비아바 아무 사적이야 거글럽 롱로 사나리 바가 좀 길이 어로 에렌스 클레이카 어로 chini jara sa kulung koglop korani rongnai rok kulung ronglo tungoro putung luka ringi tungka borok chini kaham koglop khalalai chung aboni loge oro samung chini rangchakni samung aboni bo kaisa ayun arrange khalajaka oro samung kulung rok tongbayo oro chini Gautam Dev Burma Biswanath Usha abohai tebo kabangma samnai rok hebejak borok samung sawi khanalai ke chung tini abo dipoli sibiro changlai khalobo tini diporo chung tintali saring dipor tintali sibi chung aro friendly football match Pamtwi Sporting Society tai Pathalia Ghat kami dije thungnani kongrok football match thunglai tabung abo paika thung belai kaham ke naithok ke thunglai bani bijiktoi Pamtwi Sporting Society goal kaisawai oro paika 사이리고 따봉로 좀 장이로 나이치리 판다 하초 그거랑 참 산자 어로 방라하니 나라이케 수이도롱 지니 보방수 트리푸라 뭐 서페카 지니 너그라영의 지니 너그라이로 걸어 때고 지니 어로리 자라 살라이 코롱 지니 인텔렉츄얼 럽 지니 수크라니 데볼바 나라이케 삽 코롱 똥라이 지니 심게 똥 너그라이 오크라 Abtuino chini program te kisisa chini secretary tongo rangsan chani orobo Sojol Kumar Debroma engineer chini rangsan secretary bokisa program te kisisa o program khanya thangai juno oro Pathalia Ghat kami belakhana chubachu khlai tongo ke chungwansugo chini tini ne o sanjani program belakhana naithatok nai koglop samung tongnai o jagawo koglop chini sijago abo bija bising klai tongo jeng rangchak foundation nayo o koglop bija bisingni gari boi bone ekta display khlaioi lokorangni biskango chongti saitubunai koglop
sana kereng kebangma chini oro phaijak tongo chung tai kisa pore o koglok tai rsamung pandana chung sengnai tai kaisa chini important tinini o program ni content hingke jeng thangnai 2022 bisini je rangchak richak sokat jeng yafarmani o sokat kaisa sudhonno debulma rangchak richak sokat ako yafarnai jeng tini bangla hani belaiken suikerung borom ganang probang sutripura sarno jeng tini o sanjawo bono o sokat yafarnai belaikeno khatung khata unglaijak o amsaini lukurok jeng wansugo success ngai chini tinini o program phene hambai